kunakin. Mulutumpe. Naut terpatu pahamin wae uning-uning munaon. Naung imago ni uning-uningan niya teh. Dison asanggiat merpangidua kami. Diulaut tada sadarion. Tiar panggabiani tiar parurasa. Tiar dala tiur. Dohot ari. Tiu dohot suara ni uning-uning gabi. Upasah tami matuhamu nafurat tiar. Bertarias mahita suhu bulon nami. Gabi. Gabi matutu jala horas soros majala gabi tupahon niyo puta di batana martuai. Di hati anauli di ari naring ganon. Di julu jabus namar sangap si gom-gom pangisina. Suhu nami di sonatong di pasatamu. Songop pinggan nahot. Barisi orang mahetong. Arbue sirbur-ribur. Napurat tiar. Dohok ringgi situ suara. Ando silup-silupan di nama tua nama dok suhu nami. Biduat metong sige benom metong tu atas ni sopo. Tang salat tong menise nong penong takas binoto. Asa dia malalak na. Dia maunok na. Dia mahatana jala dia mana nirok na takas mabus pona suhu nami di dalam merbuah-buah. Mauliate ma nama lo nami. Dia nama nukume. Rajai. Dia lak-lakna, dia unokna, dia hatana nidokna. Na upasa hatami, na burat tiar rami do pinggan naon. Amang nama lo nami. Takas taida nuai. Di naung bostang. Ina nami naung sarumatuaon. Di alamanon. Naing ulahon nami manian. Ada persaur matuaoni. Mangido kami. Asadot tamu. Mangedehon, marhite uling-ulingamu tu de bata marpangiduan. Suara ni uling-ulingamu nai. Jalabui dusro hatta dihamu padenami. Ima di cilana, ima di nadidok. Holo bolo barita si gabi-gabi do hape barita si oras-oras do be bubuan ni rajai. Toh matong dari nong salpu nong malas burung rata ni dainang naung saur matuon. Disialani suhu nami dohonon nami matong songon hatani pinggan nahoton. Dihamu saluhu nabona suhu nami. Ho ma dihamu perurasan ho ma panggabian. Marakku dibeng kamu songon harbui sirbur-ribur. Dapat masongon silup-silupan di nama tuai. Pir maya tongpok kibal bahul may pasaloman. Pir ma dihamu saluhu naton di luju-luju na akasi arongan. Marakku dibeng kamu songon napurat tiar. Mamita mamasu matong di batatan namar tuai. Di ulot tasadarion tiar matong ari. Tiar matong dalan nalau si bulu somuna. Tujulu kamu dapotan japalan nalomak. Tutoru kamu dapotan mual tiyo. Marakku dibeng kamu songon ringgi situ suarai. Asal tidak dana matong sepalas rohani inat tasuri pada. Dapat masongon silup-silupan di nama tuai. Asa binangan si hobing meteng okak may torabunga. Tusangkar matong apori tulubang masa tua. Dihamu bona suhu nami. Mangomo mahamu di pertiga-tiga horas nang siulatano. Suhu nami balik tong mayatong pagabe tumodal lumay siduruan. Ari mo na mayatong gabi molototok kamu marsi pauloloan. Sahap masulu sahap may tubertian di tiga ras. Lelik mahita sa luhut na mangulu molototong didongan ni Tuhan jala horas-horas. Suhu nami adorang si botamu songon Tuhan ni gondang amuna. Benon nami dotong songon gondang penjujuri ima gondang si pitui. Molo di gondang on. Suatu ngaruk kamu naman rektor. Tariaso namang tariaso. Tate.
Mau lihat marihang permusik nami. Mang namalo nami. Gabi. Nani alak manugut tinariho potari paridana susuk perlopan na tahu. Nakpeso hudok nung ngariat tusiho. Alani namalo nami. Gabi. Ala di batado pangaluluan ni saluhut na tinopanay. Imazol manusia. Alu-aluhut damang sutua mata mertua di batado. Alu-aluhut damang. Mau lihat damang. Marbuah-buah damang. Tua mataraza inata soribara naliat nalulu asangkiat do na sida manangyakon ulot ta sadarion mardara do dengan songoni ditinading ni na dua-dua boy hami saur madua tutuluan nero baik nama Gabi amang gabi. marbuah-buah damang Turaza panggonggomi asangkiat horas nani gonggoman horas namang gonggomi baik damang Gabi horas sama. mau lihat ma namaro nami tong dulu yang buat kapangiruan nami alamulan nami ma panotoron marmula matong nauli marhiri katangiang tuduluan naraw di mana dengin na dua tanamion asanggiat sa pangiruan tuduluan narayon di mana dengin na dua tanamion marmula mapanggabian marmula parorasa tabanin ako sa lawani baik damang kondang mula-mula mau lihat mamang namalo nami nung aribay damang kondang mula-mula alamat taribatano si Sampaon doho takasituan na torop nasanggiat doho nasida laho tumangyak kol ulon nami sa darion baik damang amang kondang sobay mamang mengaribet damang kodok sobay agi maro pangulo itu amat taribata tuduluan narior dia kapangiduata alani namalo nami Gabi. tangiang nami do pangiduan nami tu amat taribata asang lihat panggabian lihat paroran saat di panaring ina dua-dua nami neng mangaliat mahami namalo nami baik kodang lihat si sepertoran nami baik nama
kita na mardongat tu anggo nian ikom masisiu kado kita kana marhamar alai ana sadaya rohat tado akamang buruta na masisiu kanina usaha may tanamar hamarang gede gabi salah horas jai songonima dihamu akamang buru nami diuluhamu akabangiduan nami sisada panotorok kita alania satarida adati na masisukat do masih sabi-sabian upasatai vertiket dihamu caramu kontak dihamu narajani ula-ula nami terlimu bima di bagasan hati haon ima diulota di parsaruma tauni na tua-tua nataholongi terlimu bima di bagasan pertikianon alani akka rajanami rajani ula-ula di pasatamu pertikiano tuhami lasroha nami akka rajanami di sialani akka rajanami rajani ula-ula neng romahami maniuk-niuk marsobat wadu pamuna rajanami molotung barang nasongod dia penon di sobado di nami tuhamuna marado pokamuna rajani ula-ula nami las marhamuna akka rajanami jala uli marhamuna songoni masidonon nami tuhamuna rajani ula-ula nami saluna amang namalo nami neng marsobah kami tu ada bendera jadi ula-ula nami asabay jo amang zo godang sobay ba namang godang sobah
sa pertikianon las marohani daging terlumbuhi manak pertodion sidok buti hami karaja nami Bibiri namin. Dito ruruat tongan ko padohammu. Aray dikijang pabenammu. Hatamu dalam marsobado maniuk. Alay tung di batu pahamudo. Aka hasil din na diudamu. Songon hatari na tua-tua. Kinutur daka-daka. Akadabu ibig-ibig. Rohamu marsobado maniuk kula-ula muna. Marbunga-bunga tangan nami di baik kamu do. Tang yang nami akamang guru lae bere tujuluan naryo. Asa sinur mapahapaunmu. Gabi na niulamu. Bolotung pinamar tiga-tiga motong. Mangomo mapar tiga-tiga. Dabotan gugunin na niulama nang siulatan. Tarpasu-pasu manangak kapahupu. Nangak kabere nami tujuluan naryo. Asa jumpa na niluluan dabot. Na nijalahan na. Asa kia tabalas ni roha. Wakari na mahitun. Gabi anak si Uluyazari. Gabi Jolma si Uluy Tuhan. Ang kia mamalo di baga sa persikolahan na kapahupui. Asa kia mari lewat Tuhan habis tara do bisuk. Asa kia bui tumibo. Pengetahuan na siya. Ala niya kamang bonus sidok mau lihat mahami dia muna. Ala ni dinaung rohamu tutuman diuhu manopano pahami. Tamado hami. Roh manabi-nabi hamu. Asangkiat markiti tangyang nami tujuluan daryo. Sabi panggabian. Sabi parhorasan. Di hamuna tujuluan daryo. Di panadengi na 22 tahun. Alani jadi mahamu mangidu sabi-sabi do tangyang nami. Amang parmusik nami. Naing nami. Martangi yang asangkiat di basu-basu tuhata. Nyonak ka amang buru-buru nami do beri. Tujuluan daryo. Marhiti akka sabi-sabi. Pabor kami amang manotor. Mamasu-masu buru nami.
raja nato soribada. Na huetong kung atong lusaw na kanaburko. Di taon opor ni mulai marusung na tuwa-tuwa. Atong at sikrakot tingyon. No namartaw no puli. Asay babuas jo. Do si hol na tu na tuwa-tuwa. Na romara parpudi sa dari onate. Au mamangido. Dosrowa. Amang namalo namin. Gabi. Masanggiat. Naksay juga lebih goting ni Gabi. kamurukon. Asa daw kibajo si badaw goting inalusay. Ba naman. Saya basot jo.
parmusi akai botok kondo inonga. Ngaku bayan nenda buderi. Asa kok si pitu kondangnya teh. Gabi. Amang nama lo nami. Gabi. On nama rapar budi tatapon nami na tuto nami na. Pavor hatum mono tingana persatok kinani. Asa giat di tatak pami. Mulutung marhusi pami sama ami. Beda bang kondak kusipi. terterami amang namalo. Asa disuruh sa matubutea butea na tigaras. Liling salud na italubo pinaparin na doon mangulu. Dawo panggabiya jala para orasan. Buhuan namin terterami. Tinahubual tiyo binayto panguhatan. Baik damang terterami godang si tiyo-tiyo. Paduma duhasa. Hula-hula nami. Ala na uradehamu. Asa tamulaya kaulota. Gabi. Songoni mari ang permusik nami. Setabi do ang baru. Amang namalo nami. Ala na Roma hula-hula nami. Asibuat doa kabariban nami. Las songoni rora tulang ate boa. Oh ang baru. Tutulang rorobok nami si Torus tak korado niya. Wana ko puni na siya. Bah, setabi do ang baru. Marna lupero Torus. Oh lo. Lupa. Dihamuna. Setabi 1000 setabi 10 jari-jari pas 10 sarau si maju tulang na basa
Bolo tupe perpuri dang na lupaw, dang na mangurus sangat mo tulang markasi torus. Tulang na basa, hopa tulodo niya mong burutes o markasi right. Dongani hamu-hami, tiro hamu-hami, ajari hamu-hami, ang tulang namin si torus. Bere ibeberes torus, mulade. So kanima, ang Naive pangkurang mo ate. Berarti nggak ada dewi. Jadi Sony mah dia para musik nami. Be. Ala naik Roma, hula-hula nami asli buat rapat rombongan na. Para musik nami, baik kamu kordang panau.
Hami so nga kahula-hula muna do akang kinami so pisor nga martos ni tahi hami law mga ulahon adat namin na hopart. Mauli ada itulah. Jadi atar songonon among boru. Grabe so, ito lang. sudah pinoperri na boru namin. Iya hami siya hula-hula marga hasibuan. Ibuan ni pinami do kami ang ngami siya bagas nami mga lep pasok-pasok kami to ka pinoperri mo to namin. Martamia kami to amat karebata asa tiur-tiur. Siya sudah ka pinoperri mo to namin. Matutu. Nagpasahat ulos to rapu do ulos nagajang lahamin yan. Tu pinoperri mo to namin among boru. Mauli ada tulang sa tabi tulak kuna basa na lagu. Tini natulang muna. Gabi. Orasupir na iban namin. Unang berek kamu tulang gulang na. Amang baru. Yes, niruhan namin maberek kamu among baru asulia kapinopari na iboto namin. Stokron namin ma songon na dua-dua. Pirma poki bahul-bahul pasamona. Pirma sudah to ini sudah pinopari iboto namin. Suak-suak nakin. MSC Jagaron. Dewak kami dehutini hula-hula muna. Kami nomor ludu. Merludu. Martamia kami tu amat terebata tujulan nerion. Merludu maka panggabian palhorasak di sini Batu pinoparri tutulah. na puro namion di boto namion. Tuksongoni be bapain namin akin do ka MS na merludui inggo hami tunggo mosto martamiang tua mata na mertua debata anggia tungitangiot tamiang ni hami hula-hula mo no sude Matutu. pasu-pasu di purian ni boto namion. Atar songoni ma do among boru hata waras pirne boto namin akin among boru. Jadi mundoy wak kami among boru ulos nagajang do ulos to rabu. Mauli ada tulang. Atar songonon among boru na Gabi, basa. gabi. Bolo tupe songorot torak nami mga buwan ulos nami law mamasu-masu akabere nami akapinopari boto nami on unang berek kamu udang nga manang argana. Mauli ada tulang. Tulang Alay suma ko- narita kami tulang. Alain ko tami ang ngami tunggo mosto hay matamir to amat bata at iya di hari-hari mersogot at gabi anak nabisuk anak napistar sude pinoperri kon asalam Matutu. sana pamu sude keluarga mas sirait. Matutu. Hopar na tu sinagot kami 10 maulos ang boru. 10 tulang. Ibere nami. Unang merek kamun arga ni ulosi. Sogot dia be urani ulosi. Hopar tu sima sogot akapasu-pasu jalo hamu ura-ura jalo hamu setuhani. Dogot syarat berjuhamu martamiang berjuhamu maragama dosro hamuna. Tuk sogot dia pendon tu gajang ni pak pasu maro hamuna. Buat kami ulos gajang rabu, gajang mabarita gabe, gajang berita horas diamu. Matutu. Torok rabu, torok ma pinoparya kaberek di beberek tu tujulan narion. Ima sidohon nami. Apa kamu ma? Matutu. Apa ma beo? Kaya kodang itulang lihat tot piremi. Oh, Oh, dia loh. pun nama lo nami. Baik, sa ulos mami. Tul hel betul. Dia tujulan.
Mangarani, mangarani na mangarani. Nagpasatami, ulos tu, ibo to na. Dihamu keluarga marga Sirait mangidaw gomos asa upasa jo ulos torok rabu ulos nagajang tuna maniroilon ibalok dihamu naman parsinabulami tuzolo hamulaya sa upasat hobar tunaw katawan makin sito pahopo Madududra. ang naman na may bahay to musik na wala si Kanang di kita saluna, sidang sukup nuan tu pasatami songon ulus sigat jang rabu tu hamuna bere nami lima pinopar ni iboto namion patung las marowamu mangung majalo ulus sigat jang rabu tarsongon ido pe naboy tarpatupa tulangmu kalau siap kami marga hasibuan tarsongon ni majo na tolap dihamuna kaberek tu saluna songon ni nang panuturi ni bere namion uti mahata tuliran au apalbonan ni hasibudom na pinapari na boru namion Madududra. songon hatani si tua-tua marahonok kutua mamang baru Gabi. emen na marludumin na di samihot di balian sanggiya matutu pinapari na boru namion say tubuhan anak say jala gabi-gabian Madudu. jala upad bahali mamang baru luhu men na emen isbang gabi parlinggo mani pora-pora luhu mahamu gabi-gabi marga sirat jala sudi matok paparan na gabi mamora Madudu. malihat ya aman ni walang bereng to son Taparrohaho kulahulay walang makatay. bereng son do to ka buru malaw so bereng Saat mangiyuta muruguntok. Sa sektor rin na siya ati. Agan may tangi yun. Olo. Isama ho daw isama na pala sok kasi matangi. Ay, mabay matulang. Asa matangi mo ko. Sonon na pala hujo ho bere. Iya ibotokon dua lo anak na hamuna. Jadi iya anggim amani peran aberdulu ijo Tuhani. Alok si dohonok kutuho. Ho lengkap bebedok burukku. Si paran ngamot din bapana. Sianju isi sen lai tolu hamukan. Songonon nolok kutuho. Bolo mangoli sogo sianju. Ikut tanggung jawab boho bapana mangamai. Alana ise ok sugani mangoli nong mon. Imana lo? Ay lang lama teni na daksidak ko aman holo. Sianju lo. Kubereng-bereng ko sa lilo sianju lo pature-ture ibotokol. Dakko na mateni na sianju lo. Ngadi sianju. Angkat tu tangan mencu hasian. Bangga daw mabeko hasian. Marsahit o pumon na yahay. Arong nipinin na. Ito nipinin ko no. Luar biasa ko. Tehoro na mati nama anju. Ina anju. Dang babatuam. Alani mangido to pakamani holong. Bolo mangoli so akanak mon na postur aku tanggung jawabmu di akka anak mon.
Alay, bulu pa majuhupiaw, amani holong do, to bulu matok. Songonon, dangarong na pinagkalitangan ni Butok Konyan. Alay, perlu do katangan aku. Dangarong belong amu matukar pikiran ing anak nga, aka anak mo na maibotom lem. Anong go saktul ka po na huwodo ko bini omak mo nisan. Diburian ni Butok Kon, dang boy maruharoho manggesi, tanpa rang mengetahui at tulang mono. Ikaw mengetahui tulang mono. So tung ruham utiri may naruham dangboy kay merata tulang muna tulon. Bolo tung araw pero ham so manili makatay hamur akanak mo dami sa tuwan dangboy lomolom alas yan kangak ko ima memek kutuho ikyon alani burjuho marbabatua burjuho maromatua burjuho marawunggoru burjuho do akalay makai botom tujulan nero ima memek kutuho padua ima udaku tusi. Jadi dia mau memborunai marga sirai. Baby. Nakin muhani pasat kami ulos torok rabu dohot oraspir dohot si jagaron. Opartu si iro na pena buhi tarpatu pahami di bagasat tikion. Dangalani holit dangalani tois among boru iro pena buhi tarpatu pahami. Mulu tujulan nerion markamia kita asaboy lamu sangat mamu ubek kami tujulan nerion jagar kamu beron nami. Ima tabi ang ngami. Na manipuli. Lakin, si jagaran mabagagabi, jagaran berdahoras. Di pinopari mo ko tujulan nyari, si turtura kabasarya muna. Doholok kumason lo kondisi tua, pakka rin na hotang natubo dolo-dolo di partidan. Turia mangalaka sude at kaya pinopari mo ko isima na po tapar sa ulian. Emes na badua lo perlingguan sporok, amat tayo bataro silot tua, sude mahamu di parorot. Sa di solong at di daras, dunga saha ipasat kami, ulos na gajang, do ulos na torok, do bawepir, do silatom. Sa matok panggabihan, jala horas-horas, olate, di pasat, tuak ka pinoparibo to namin, baydo hop, kodang na hopar to si mulate. Napato na ada acara betul nanti.
ibotokku sirnaro ulos olong nasen nasida. Unang merek kamu ulosi yes niro aja kanggi doli kima sude nama bahasa tu akapin paribo namin. So ni masek kami boha satu bahasa tayo mong sa itu hamu hasuto marga sa Ya, betul. Tulang mulutuk pihak kepangapunan do sa limang apu kami. Ay, kita lapor tuh. Marhite para sa urmatuan ni si matuan namin. Adong do si dua nami sa otik. Godang-dang si pujian. Otik dang si sah. Katini karangan bunga nami maon. Tu inang naparjolo di jauh Tuhanon. Sa itonggi maon tu gula. Ajim maon tu si rapat domuna. Kola nido saat ni hata nami. Baik godang ya mang, saya pasahat at kasilas ni Rohana tu kami kabariban mang. Kamu naho parto si. Ubere kami do di haroromi tulang. Ubere kami do holong mi na tulang. Ibu koro mabelas rohan ami. Ditangya ko koro ami. Agiak mak manguluya matarebata. Dia kalas ni rohamu mabelas rohan ami. Dia kapasu-pasu macakum ma dodinami. Tulang na basa mulutung pianok kami sa limangapu di mangapoli di parpudi ni lauta. Di sima huapu kami sa luhutak katanauli hatanadingga. Di las ni rohamu nai, las ni rohanami, tulang na tulang, bariban nami. Las rohanami di tupahiamu kabariban nami ulaw taon. Mulutung joko kamu be, panupahi mananggatin ni lumaneteki. Agia masang pangidua muya kabariban. Tongki may no tugula. At sim may itu sira. Agi amat tujuluan narion, sikat ni panupahiang muna, dipasu-pasu amat tarebata, gawin na diulamu, sinurak apa-apahanamu. Nasanggiya boleh betul karena mangyuton, masih tanya ngakira. Waliate mamang buru. Alarilas ni rohanami, dia kaholong muna itulang. Ata ni nama tu baru nama dong. Dak sudah burung ya sosakko iga bibadia. Dak sudah parhula-hulau patupaon nami. Nakpes si bayanon di tangan na susadia. Alani akatulang na tulang. Mangaradi mahamuli sinag. Roma kami maropa-ropa. Uhud maninuk kamu. Mulu tupe holat tangan marsopa roha kami tuwa dopamu. Jari-jari 10 basapu jaraus na judung. Las marohamu akatulak kuna basa. Jadi makatulak. Waliate. Doa kabariban nami. Na yang borhak mahami. Lau manopa-nopa hu maniuk-niuk. Paborhat kami amang do uning-uning kamu. Si anak perjulu dah.
Nung atong maselas berohan nami, marnida pinaparina boru namion, mamerek kamu akaleku do akabere nami sinyon. Jalan nunga ibek kamu, las dirohan nami, marbunga-bunga tutu tangan nami, mardongak kebeng. Sanggiak matutu, saya dapat pabagan na lomak kamu, aka pinaparina boru namion, akaleku tua amang boruku. Song kata ni si tua-tua marahonok wa kamang boru. Jinapuk menasi berito di siap pinggap pasu. Saya tu hatta di batama na mangulo si toduimu, las doho na mamasu-masu. Matutu. Beha. Akatulang. Ulala, Nung nga si Kop nakipertapara sa tua mo hula-hula. nung nga si Kobe amang baru, amang pergual-pergusi. Tinahumin na multiyo, binay may tu panuhatan. Sude hata situ, las bet kamu ma tu hasahatan. Bukta si Purion. Dia kana mga dobi di halaman. Aduban nami doa mo. Ulaw sa dari tulang. Takasto iboto hami. Iya iboto namion. Pasari na utusan do amang buru. Oh, ano to lang? Mulai marumatanggaon. Bursulo masarion. Dahil iboto hami. Tunggurango isipan na poruon di barangkasi. Sonari amang buru rohami. Hula-hula muna markasiguan. Ala nang saur matuay iboto nami. Lek kamu majo kusitu hami asal kami jo barangkasi. Terengom mo. Nani sari ni Tommy. Hanggaw madok niyan. Ngatuk sudon. Mabalajoy niyo nakaya nakon no. Do di persaiton na nasa lilingon. Alay betul lang. Siga ma. Patikus do kusino so tingay mangili kau sa inyo. Ido. Ulak ko. Oh, melati. Alana naro aku sebetulnya mabuka kusyukan pakai napurakan don dan alana Songoni matulang. jadi saudari ngahuja lebih kusin. Buka matulang. Bereng ma. Balo. Bereng narong lo besi. Gurang do. Ay, naro aku. Barang kasih. Barang ibe sukuna buka ma. Hopong ay. Arong do be bereng matulang. Ay nga liling. Marsay-say ton. Gurang kiet do. Kamarubatan na. Ibarang kasol. Bolo godang ibereng tulang godang goleron na. Milas troam. Obar tu si pasar Kos roam. rumah. Buka hopung tu hami sa gurang-gurang amlay. Gurang ya melate. Do parubaan na namo. Ido. Ay nga ibereng nga sila isin na godang. Langsung ke tulang mi. Ido. Oh, lo tulang. Ay nga do suratan na budari tulang. Nasi do di halaman. Nang giburu po jalan malah sa kon bulan iko. Ay ako na masalam mo do. Asal ida na mo. Asal jumpa salam. Ido. Timuro be. Rontang ko sa bulan. Tadi tikyon asarok mahita tusod sa luhut na dihita marga saragi boru bere bebere suang songoni po parang naputay si Raja na baton boru bere bebere nang songoni dihahaangkin nami na hudapot kami di 2 tahun boru bere bebere asamar natapa mahita amang songoni di na tuwa nami sa luhut na nang songoni ditulang namin Razay Gultom. Dia mo para musik namin. Ala na yung Roma, tulang namin pamumus. Naik tumutumul namin na sila bay damang, godang panamunomone.
bepir suang songoni emena marluddu sai merluddu ma tutu di hamu pasu-pasu di tabbai tu hatta de bata tujulan narion di pertuan di budian ni naboru nong jumulu matuan nang songoni di hatani par bepirpe tutu pasahaton naima di hamu saluhut naraja nang boru nami dohoron naima songondok namatui asapir mapokki bahul parsaloman pir matutu luhut natut dimuna jomu ma diak kapasu-pasu songoni Ye, ma matutu. narajang boru jadi songoni nama di hamu hahanami sisada parjongjok kita di tikyon markasilalahi di pasahat nyon anggikon taringok silua na tangan nami. Halaman ang buhabe ang boro adong do perhitian ni pasu-pasu tuhamu si patupon nami. Jadi tersongonom ma perpiak na awang boro. Gawe perang. Sudema tubuni na boro namin na perjoloon. Berarti tulu. Dulu. Paduahon. Tapi Tuha gini amang boro namin namay. Perparapak marate. Iya. Baru tu ibotoni na boro amang boro naminan. Napunta. Pasut tu tersongonon ang boro cepat termasuk matusot tulu. Terbagi ulu sih. Paka bere nami pe kamu mana obar tu sih. Baik. Boto tak kaselung muna kawiriku. Hamudo salilingon ni berik kami pagudong-gudong tumunon. Sidohonok kutuho apalagi honjo. Hamu sudik. Ikonia sedor hamu pamorhatan na pumunon. Asa denggani jalo Tuhan di jolona dah. Unang merdua holok kamu na. Nang borhak borma apalagi homei. Huing odo takas. Opung munon dosu di pagudong-gudong kamu na. Dah. Ditung songono peroron itu lang pasaton ulus. O perhitian don. Anggo pasu-pasu sa Tuhan ido. Dah. Di sini mak. Tapasak mak. Sonaripe dang lulu sada bagas di pajongjong molo dang adong pate lasongonido nang di perdalan ni ulam pertangyangan sa rumah dua inong natahawlongyon dang lulu ang godang nadong parnabul amang Raja Parnabul nang pinaturemak kaulaon di pargelengon ni si Raja Parnaon songot dia pe amang do manikopyo salu na asalulu sahat tu na si pul anon na tueton tapatar tu peradianan statok kini siruani Tuhan tangyang nami siapa paran ni si Raja Parnai margugumad amang sehat mamang
manggulahuni sapitu nasipul anon. Walutuk sahape tangiang nami saluhutna nang merhite ulus si pasaton nami radema amang alay si Raja Parneron dang situ gersi galinggingon. Dah anggim doang gau na si dipaksa do ikonau pasahaton sahab ma tangiang nami dah abang hasian ate mulai ate ma di Tuhan wape honon alay honon makatay dah mulai. Nang sonima dipartikin raja yang baru sehali pasahat temenok kami dia kahata pasu-pasu tok pasahat kami tuhamuna raja yang baru dah Gabi, asal ulah. kami dia kaparhitian ni holong di kami namar kamaranggi na hutugi hok kami di tongok-tongok di ton itulah. songon namang YouTube kami salutna jadi dos rohatta dihita sisa dari pangalian baru marga sililahi gabi masalah horas songon yang tulang nami gultom. Oh, songoni mah beba, sah ma Tuhan pertikin on buru nami. Serahat mahita, jadi gawe masalah horas. Ala pertikin on, pertikin dia kaholong nalos pasahota, turajan yang beruta marga sirait. Jadi songoni marajan yang baru. Gabi itulah. Asa sada silokpa puli, dua silokpa garong. Moro tung sudepi hamu na buih pasahata menon. Ganu do hamu dia kapasu-pasunai di pasu-pasu hatta. Songoni ma patutuluna alani borha mahamir janang baru borha maham pasatun ulos holong ni rohanami parajan pargelengon nami di tikyon mek kamu mamang pande naho partusi Gabi itulah.
tuhamuna ulus na gajang si torop rabu. Gajang matutu berita nauli, berita las niroha, tujulan narion di hamu bigyan nami, jala di paso-paso tuhatta. Ibadah tu. Torop manang pinopar di hamu, anak dohot boru di paso-paso tuhatta. Jadi dohoron nai masong ondok nama tua pinati huzurma, tuto binitabian. Tu dia petutuhamu mangalakka, seluhut na poparan ni na boru namion, saya disima hamuna dapota panulian. Langsung ni mak musera jana yang baru asa MS kita betua perlinggoman ni si borok. Debatado nomor 2 salut namanya gabian horas kita di parorot. Song ni mak raja yang baru saat ni hata di pasu-pasu di hamu salut na raja yang baru nami keluarga besar masuk ke sirait. Mau lihat Itu na di bekas rot itulah. Anak namion tading dapat di so. Jala pangidu aku tulang. Tong manut tamu ngasari itu menangi aku. Gabi raja yang baru. Asang kiat kabijolma. Nah, saya di julut tak. Lumubi masih ulu Tuhan. Di hamuna tu lumubi sian juna salilingot di so. Yani sodo hamu met. Ibere kamu dolong ni akau pungnai, akau pungon, diingot tamu na baturehon, opung boruo. Ami pehingot tamu di, digoi na ibaga sarwaki ilsan ikunakki, neng pere iluku. Ingot, salah satu hamu ikonarong markasohotan di so. Molubui pangiduan, suduti baru ditulang. Sareg. Ate. Tangyang na ngatabere. Olong na ngatabere. Zakkon itu partotion. Jalaulahon itu hari na mangiuton. Ate. Songoni matulang mauli ate ma. Dang na bere beiluku las niraku na manaro. Las rohanami di haroromia ketulang. Iwako kaburas prima tol dinami songotang yang mi. Iwako ulus nagacak si torok rabu tang yang mi torop pino perami. Anak berburu kami tujulan yo sigacang. Maka tulang. Lunga tung masai las rohanami. Las rohani tol dinami. Martang yang mau tulang tuak karena mang itu nasang dia boy. Si oloi boda kami siak kamu akatulang kami. Akatulang di las di rohanami di olong munai. Neng Roma amin ya. Laho manoba-noba uhuk maniu kamu. Radima rajai jaralas maroham majalohami. Mulutung peholam marsoba hami tulang. Sapuru jari-jari persapuru jari semajitu. Tung las maroham. Tangyako kami. Asanggia boy. Patu baun nami bapak las roham tuari namang itu. Umuli jalau denggan. Sian nahu patu bahami di tikyo. Radima tulang. Neng borohak mahami lao mani niuku manoba-noba tulang namion. Pamubus dia manami. Paborohat tami amang do ini ngan.
sobba mudo hape di sobba hamudo hami sobba niuhub di hami raja ni hula-hula munu saluhuna huhut mardang kepeng suang songoni dia natio mul natio na pinasaha muna doho jabbar zuhud nunga hojalo hami beraja nang boru saya di dok damatua matutu tu dia betutu hamu mangalakka saya di sima hamuna dapota pasarian saya dulu pihamu di sima hamu dapota mul natio jadi songoni ma raja yang baru di nang pinasaha muna dihuturin dadak-kadakka makadawe beng-ebeng tu dia betutu hamu mangalakka raja yang baru nami saya di sima hamuna dapota pangomuan kalau tung songoni peraja yang baru nabuoi sak kami hula-hula muna makkamulatehon di haroro muna ba tuhat tama nama somarsu kita salutna buti masahna Mau lihat tulang. sahat ipasahat tami kadalan ipaso-paso perhitian di hamu ka marhitehon ulus nagajang doho sitorok rabu jadi asa husik kopi kami makira raja yang baru Kopi mak. gabe ma raja ni ang baru jadi songoni ma di hamu ang padenami asa tinahu tio binatu panuhatan bedamang si titio neng las bedoma tuhasahatan baru Gabe tulang. rodo hami tutu madapoton hamuna ditongan di bagas muna marhitehon nong tataruhon ang buruta tuingan pare di persatok kinani Tama persipura tulang. jadi borhak mahami madapotok kamu raja yang baru Gabe tulang. jadi songonom mahatana raja yang baru di idahan nalas doh dek kena mo no pasatami molutuk kamu pen manu horange ingot tamu mahami Nau ibasada tulang begitu. muna na pasahatot dia muna Gabe. jadi songoni ma raja yang baru di dek di hata di dek kena mo si pasaton nami dia muna asa mudur mahamu tu dulu mudur tuturuan di paso-paso tu hatta songoni nang idahan nalas saya di paso-paso tu hatta ma dia muna lam las daging do di paso-paso tu hatta dia muna songoni ma hata ni dek do idahan las nahu pasatami tuhamu raja ni pargel dengan nami Mau marga lihat sirai tulang. mau lihat Lagi emak di pasau tua tang yang mi do pangiriwan mi tulang. Tujuluan nario di pasau tamu dan las rohanami. Dikina tu natio me. Tio ma parnidan nami di banaringi na tua nami om. Lagi emak boy saudura kami tu dulu berdus di roha. Saudura tu taruan. Anak di tulang. Totong babuak kami di tang yang muna. Asangkiat. Dinau taruhot di hata parsiburan na dua tinggal persatok kini. Tong boy dus rohanami. Sadar rohanami tu akarin na bang itu. ya bicara Sidok bodi kami tulang mau lihat Boha tulang. Rosat diri mahal basato. Tarsono nya nang boru nian pas ni dokmi ale wahape ay nasahu taro hami nang palasik ko mangigil behami hola boy paturi hamu ulon ni na boru na ngalasora nami Gabi tulang. situ tu doang boru imas yan yes ni rohanami Yes au rohan. pe luar biasa dok ketepatan namang boru buka turi-turian pas disiatar dohami Kubigil ale Roma telepon ni nyon berekon amane longon huigo mabur juni na boron terrodo hami jadi ko taringot mangilik nang mangilik pihami na buruk. Balhama balgani humuna mendapatok kami tulang muna nas da rohani. Boleh ate. Borohat tidak. Siu tulang tay. apa sahato sobamu dihami jadi songoni marajan yang baru saya ditabai Tuhan ma dihamu kapangomuan lumuwi hahi pasor rajan yang baru songoni pe nawui hata na cepet makamalatehon nong pinatupa muna tuhami rajan hula-hula muna marga saragi mau lihat jadilah songoni ma Bakara mana paparno puto sira jaluo boru bere saluna sasali masuk mahita nasongoni berani hari abarita sali masuk mahin nahita dicoba pada kalengota songoni ma bobo duita saluna mau lihat ma jadi wah dihamu nasi tapan ada boru sadahata memang jadi songoni ma molohami hula-hula muna bakara mana paparno puto sira jaluo salut dason ngasih kok behami dison jadi inna roha asatung dia gabe dia horas las disomman no tapasahat
Hadwe pirta tu bona hasuton teh sada mah hatatta. Gabi, Jadi hanya gaya lihat horas. Amang pergol perkusin nami baik mah godang lihat dia di. gabi tu lah. Tak tahu mu. Boleh. Lain nama. So nabatuan horon nami, birman na poki balu-balu pasalongan. Birma to di muna perkalongan nami, say na jom ma lapotan ng kapasamotan. Matutu. Mau natin ang barutong songonipe, sa barpir na puti tayo hula muna pagkabuna, si boti mahami, siya hula muna parapakara. Mau natin pasatan seperti kalau Tuhan muna. Sa panglabot. Jadi gawe jala horas, Tajolo tulak. tahilala daw no angin, iyak kaholong ni rohat tao nati. Tarida siyan parlakat ta, boy sa uduran, bonatulang do bonanyari. Alani malas roba. Gabi marhamaranggi mahita si Raja Ulod do na marata di baga seperti kianon. Laho pasikop po na sa dabok hinauli ni di parsari sa urmaduan ni naportao nati. Nakinno nga di masahat ang gidoli marga bakara manang si Raja Ulod taring ohata ni Warspir. Tadok niyang ginay matadok ni hahangna. Naninok niyang ginay matong nadok ni hahangna. Gabi horas kami. Gabi ito lang. Bonanyari. Gabi majalah horas, damang. Jadi soalnya mak raja baru. Gabi. Sesuai tutu toko raja ta. Gabi. Bersak kami bona tulang bulu ulus jumlahna opat dopat. Tang nahami natalo mga lian raja ng baru. Itu Nasong raja ni namin. opat tu pada datatay. Jadi nahami ala opat do.
Sepaton nami, kalau sada papagidon nami, natulun na mga nakton. Tu, siyan juro si parma, pasat tami sada, natulun na yung buru kuma mamiyakot. Tarsongon ni ma, kapihan na raja ng buru, mula Dus ma. rohata. Ada siya takas duhubigi, hubo sa hutay iba, sa dinig jabun iba, doho si par si Anju, doho di bereni bada, balas rohan nami at tulang muna sa dison, alipre kami patutur hamu opong muna ni sa lilingon. Jadi pesan nami tuha muna, kami mabaw na tulang ni Bapam. Jadi ingot mahamu tuha mi paparan ni uputa sa rezoluan, madok tulang, ay nalapamuro na musin uburo nami imagulahi, las rohan nami. Jadi si rohan nami, tari ditaring ko ulo si pasaton na mo tititik man si Hoppa. Ulang pangarahok na. Tung tipis pe ulo na pinasaha ni. Kami tulang muna manang peopong muna buat tadi patama yang go manggohi pas-pasuna. So ni ma saat ni ulus na buta pasat tayo marupok ka muna perkulan nami. Maulihat ma. Jadi so ni ma apang permusik nami yang ma godang na ho partusi. Berita rabdo na raha maranggi. Sian bona pasogit rohami laho manulovi dohot patupahod dia kepada datot tadi akan haubar na manhula boro. Itulah. Sesuai itu na berreja hita na budaya kamang boro na lagu. At tak disongoni de peheruan na tolap nuangen patupahod ni Ido ele nami itulah. yan ang ko telepon na sida siya po na basugit. Ganubi masuday ba Ido putin itulah. na. Alas so gawis mga law sito ak kabaradatan. Molofe songon natatay na udari na marireja hita. Kolan opat na buhay di patupa bona ni ari muna siya do siderohat tadoy. Itulah. Ala di ima di hamuang boro nami ang goin narohan namin yan ang ngoro dia paluviu kami tu pinopar ni pergelengon namin na tinggal di dua tomma sa da joho pasahat kami. Ang na tulunay amang borok kuma laho Gabi papay itulah. pasatan na. Ngayas Pasahat ulus toro rabon tu natapupar alahita Rosian bonani ari asa tabit tagudang ta. Ang kusahilyon no po sumajo mamit tagudang nyon. Ma padde nami dinang sahat tami dipogo ni alaman ni pergelengon nami on. Roha mi siya bonanyari siya na daw. Laho uduti diakka pada datonon. Bajo amang pitik na napas tu si asalas rohan ni nasida majak pun kami. Kami melas rohan nami pasahaton marhide yakka. Iya si rohan nami. Baik nama. Bahan namang.
paribanmu boru ibebere. Sialani berdua dolo ni naporwon. Tung songoni pe pampahenan nami las marohamuna majalo pakai hamu may tuluan ni naporwon. Tidok buti mahami akaparibanmu. Mauliate. Gabi po, gabi. Lau kitor toronan nami. Muna sa luhuk na natindading dinaboro namin ng sormodo. Asa jupason is dua na maddo. Tubu oma di capalan na dibelian huta. Di pas pasutuhan maduma pinoparmuna dalam amora na di percalangan lumobi na adong tinggal di huta. Matutu. Mauliate sungoni hatasian bona nyari muna marga at berita. Kung namaturohon nami, ador semen adoris ador separapora. Dua anak mahamuriris do boru na malomaroha. Matutu. Sa idolok men na perbuluan, teruma maperbakan atau pangaringan. Sa jupang madihamunan na niluan, dapat na jalahan, tuwata Jesus matotong, tuwata mars pangaringan. Sa saha men na solo sa tuwatian ni ras, liling mahita mangulong, jalan mahita soras. Jadi anak sikok besok kami, yang mereka lakukan nami, pasat tayo matuhamu, bona suot nami. Mauli ada matulang. Mulutung pe. Raja nami songoni olah 10 jari-jari pas 10 tadawas 5 jusuk rohai marsobat dari marohamuna majarohami dak sudah burung ya sosakok jadi balia dak sudah partulangoni parhula-hula patu pohon nami mak presibainon di tangan nami na susiri radi marajai gabe adoro tusi bah anak yang borohak mami lau maniuk-niuk manoba-noba bona tulang nami bonani hari nami nak nami Paborha mahami amang do uning-uning kami. Janok kita
maroha mo marsoba tu tara hula-hula muna manangopong muna. Dang say hola ni huwer kami dia kapabehanon muna. Roha muna na bulus, roha muna na yes madapatok kami. Agya maditatap di bata siapa di luar nai. Paso di kamu bersugu haduan. Udut tusi di batu kamu do dia kasih las roha na tinop pani pamarit kamang burung dalagu. Dohonon nami sonon nungalas biroha nami. Say songon hata ni pamatang nami omma. Roha ni pertudun nami masuk-masukmu asa tumiu hamu da botak panggawi perhorasan. Asa jumpa son si tua-tua na madok marbabo matutu parbabo manovino tirubian. Horas mahami bonanyari bono tulang muna majalo. Saya di pas pasutuhan madiamu merlibat gada nama kalian. Matutulang. Jadi tator semat yang baru Sige tulang mah. Ida te. Jadi pada nami songon narok ni si tua-tua na madok tinahu mul tio binain panuhatan las binain pangenggian di boras. Baik si tio padong butuh hasahatan asa hudok kami hata horas. Sulang maun tutulang ngami wakara. Bonani area berita. Sulang maun tutulang ngami tulang robo sitorus. Sulang maun tu malau. Sulang maun tu si ringo-ringo gultom. Sulang maun tu si Matuan Iboru padiangan do silaban. Padiangan perjolo. Mana mencalo? Silaban. Si Matuan Iboru silaban. Masa luhut siya Korea do namarholong iroha kabur do atu lau majalah kami beda mang ma godang naubar. Di tarolat ng
di pertikianon. Dison hami amang hasuhuton. Poparani inatanong sa rumatuaon. Rohami sian punguan ni poparanya puta nagabi ima toga narasaon narong tapajongjong di kecamatan Parbuluanon. Sialani manang nasongod dia pe amang suhut punguani do napatupahon punguani los na madjalo. Didok na dua-dua dang ala ni balagana uban na niahan ala ni mek na tinudalhon palias may. Alay na do punguani poparan niya puta toga narasaon narong di kecamatan Parbuluanon marhabuk ni roha di parsaur matuaon ni inang nataholong yon. Najolo dohot do inangon di punguani. Alay si alani hatuaon na gabi masok manasida. Tongma musaya nakon na mangihuton punguani. Jadi si alani manang nasongonope haroro nami amang suhut. Torok donya nalay masyatu sama hita di pertikianon. Atik deha akka adong halangan alay sahay halangan naulimay. Siya nami punguan na taga tuga narasaon manang nasongod dia pe sikat ni karang bunga sikat ni suka duka cita di patupa punguani las mahamu las marohamu madjalosa dumbobi ma tuhamu itu boru sirait nayas ni doh lainami si padiangan di sodohami riting ima siap punguannya puta tuga narasaoni manang nasongonop dia pe songonop pe mang nahurang repahami di son masih ajuan maita itu lai dia kapartikian ate jadi di son las di son mahami pasahaton ima anggaran dasar na siap punguata sohon nahurang nakyani punguani do napatupahon las punguani do na majalo las marohamu las suhut di somma kujalak kami hamu lepas pribadi ate itu oleh las marohamu majalosa songonima kupasat taima tu bendahara perjulma pasahat tamu jadi nama lo nami asahu jalak kami hasuhudon bae mamang si tortoran nami na hopar tu si Hati
sarika nami. Diaka naulina dengganon siya dongan sa hutamuna manang naturut makubesi diaka nang tau parhajob abala nang siapa laibe. Akamanginang molo besongoni kedaan na dang nagay siniroha ni dong asahuda. Tokka jala dang adong tuy siniroha. Tungido be natuggogo nami laho makuwesi si panganon naong taparhajobi. Molo adong pakurangina gara-gara si teluk mardagul-dagul. Amat tadi batama totong namian derohata jala tudinama na mga bulabul. Uduk tusima dohonon nami siya dongan sa estemuna songon na somal taswarahom manang taulahon. Molo pe hubuak kami songon hasil ni udang-udang ta naung ta tasepakati doy. Lumowi ma diho paran do diho anju na tinggal ho di luaton so tung gabi madele gabi las ditinggal ho kodang mardong asahuda dang marna tua-tua dang marsaor ikon pangiduan nami ikon lam hotdo hapor siya muna tok katikti na mangihu molo besong anok kedan ni day ng taon opung munaon anggo hami tinggal honon nami hamu siat tongan di luar tu molo be kedan posono be hamu molo olo hamu ajaran ni na tua na tumu siap kamu ajaran na doi molo be poso hamu olo hamu ipudai na tua podaan na do hamu ala ni ima sinang karta sarta di patupa STM tado sesuai diakan ahopar pakai hamu mau namang tuak kan nauli na denggan asang dia mersugu haduan tong boy hutonomu pangalaho ni opung munaon dongas sa hudan namyon marpangalaho sungod dia dang di pataridahon na duadonong matuay mana sila luringgas do ala ni ima generasi naman laho manorsonon torsodamang mayate diak kapatbahenan na uli na di ganomol sa unop keadaan na saay di paspasutuhan mamakorhon las niroha di hamuna hasuhuton na tininggalhon ni dainang ta naong sa urmatuaw. So ni mahatas yan STM man ang sa huda muna. Diyak ka na hurang lobi. Gara-gara si telu-telu maragul-dagul. Molodong na hurang, diyak kapapahinan lumobi ay parhuwason nami. Doon din naman tayo matoktong na mga bulabul. Gawi horas. Pande nami. Hataon hatataban, ano? Laho masisalangan kami doho na suhutol. Padyo amang idina na pastusi.
kami jo otik songon justru ngono ni denaon manang siapa pun menami siang rijak ya punami namar kuar tupel sirai mangalap burung rajai burung berita lima nagabe punani hari dirami dia punami nomor dua namar kuar parir sirai nama ngalap burung dirajai burung bakara gimana gabe mau tulang dirami oh punami nomor tolu namar kuar simot sirai nama ngalap burung dirajai ima burung sila balok strip sila lagi gimana gabi tulang nami marpino parmon pitu dua anak dot lima burung anak sekangan margor mai mariot sirait mengalap burung rajai burung sipolon strip manik anak nomor dua bider sirait mengalap burung rajai ima burung sibuan ima tetap berba adop nang bostang di bawah ni alamanon Nata padop-padop di Poguni Alamanon, Marpino Permaun, dua anak sadaburu. Anak na berjulu menesekangan namar guar maruba sirait. Mengalak mon boru nirajai, boru malau, Marpino Perma 5. Dulu anak dua boru. Ia sadaburi nunga marhajabuan tumarga situmorang. Jalan nunga adong dua anak sian nasida. Ia anak si nomor 2 namar guar saur Friday Sirait nama ngalap boru nirajai ima boru siringo-ringo dot boru gultom marpino permon sian boru siringo-ringo tolu anak dot sada boru jala sian boru nai nungamar hamulian tumarga sileban jala dua anak ma ni anak kon nasida dot mamuse tubuh sian boru gultom marpino permasada anak dot sada boru ia ibu tonamion namar guar Linda boru nami margor Linda Sirait marhaja buama tu anaknya mang boru nami marga Padiangan marpino perma dua anak do tolu boru jala tolu boru on nunga marhamulian sude adong pe hamulian ni boru nai si nomor sada marhamulian maon tu marga Sinaga marpino perma sada anak si nomor 2 marhamulian ma tu marga si Hobbing Pino perna sada boru dohot dua anak. Si nomor tolu marhamulian ma tumarga si Tohang. Jala marpino perma adong sada anak. Jadi singkat perhitungan sian pinoperni opungon ima mulai sian anak boru hela dot parumain pahupu nini dot nono bungu mas sudah 32 pinoperni sian pinoperni pungon bungu mas sudah 32 halak butima jujur ningolu sian opung na mian mau lihat ya dong di hutan tahun adong utang piutang manang singir nina dua-duaon denggak kita mang makatai roh kamu mendapat tok kami songon ima beban kami sak kasuhu namang utima ulun mangaradiamu tulang tuhula-hula na poso muluboy pangiduan namin niya sa di mamu ate dus pe masidok hatana hula-hula na poso maleu hula-hula na poso siringo-ringo gultom hula-hula na poso manurung hula-hula na poso lubatobing hula-hula na poso Papua hula-hula na poso Siaturi
raja nami, pangiduan nami, sali masuk mamu. Ay mazo godang manang idin na pastusi nung saat kami di pogo ni alaman ni hasuhuton parkilangon nami marga sirait las disomma sekalian upasa kami akawaspir na huwag kami. Mauli adek, jadi Baik, semua Mama. lima. Iya. Godang pananguno-muni sa utong-utong kami, akaula-ula nami. Baik nama. Dohonon nami songonot isgodua na madok. Asa pirmen na poki, bahul-bahul mapasalongan. Di pas-pas tuhan ma pirti kita salu na luwa video mo todi. Jomu ma diak ka pasamutan. Madudu. Tahilala songonon, na makatayon, marga hula-hula na poso siya marga malayaw dobe.
Ada kata berek percong-cong tahun. Gultom doh siringo-ringo sa doh malau mga koalisi. Ibarat dia tonon. Ada yang kuhata. Tong do pasang hatot tu na sida. Mauliate ma Raja Bulun. Ini bagasa tikyon. Di nang pinasa mo sangap tuhami. Dahang mauliate ma diho. Jalal soni ma dihamu na raja ni among puro nami di bakatikyonon. Kita ringo di harbupir huti-huti ni tulang mo. Idubuin atar patu pahami di bagasa tuku tuhamu. Asim maruhani Tuhan. Idok nama tua. Pirma puki baul-baul pasalongan. Sa itu pir nama to di hamona saluhuna. Poparian ni napuro namion. Sianon. Nang tuak kasuhu-suhu nyari. Mauliate ma soni ma hata boras pir. Laboy hupatu pahami. Alimang song dia pe song nirok ni hahanami. Itaringot ni boras pir. Nang diang kinami parhudul. Gultom bergana. Pasat kami ma patikyonon tu hamuna. Mauliate. Nung ay pasat kami hatana. Lahu manguduti dia kabar datot ta. Di namar hula buru. Hubok kami do ulos itorok rabu. Songon mabahin asa alas rohani sa luhut na perkelingon nami. Na berjolo iturmezo mazuhita. Di pinopar ni naporo nami na sa rumaduaon 2 anak. Medyo na sida. Laho pa sa ulos itorok rabu hamid na banitang yang nami. Ang giya di jakot Tuhan mariti di asin rohana. Asa las rohani na sida madjakon haroro ni hula-hula naon. Las rohanami laho madapoton na sida. Bay majamang pilti na napastusi asa luero na sida madjakon haroro nami. Bay namang. Adorang soho pasat tami dobe ni bagas rohan namion sukunon nami dohamo. Arong dobe. Nasa ba? Las rohan mang berudah. Mau lihat itu lang. Jadi songonima ditaringo arap pami doh ang gidul nami siringo dohot gultum. Pasat tayo bertikinot ang gidul nami siringo. Jadi mau lihat yang di hahanami sa panadaboru hita tumarga sirahay di bagas atikyo. Di leko sang tuhami haha jala ope di hita marang-marangin. Mang robo hape ada duna tahu lah. Itikyon dihamuna lain nami boto nami beri nami laos punguma do yang kapahopo. Tongro sinok maliati tatu Tuhan molo petuk di bagas sana kahabuk ni roh hadapi apala di bagas atikyon alay puji Tuhan di pinoparna di pudian nyari saya ba makasar ni roha totong mahaw matang yang nagumos tu Tuhan asang dia di patuluhon di bata dia akan namuli dohot akan rumenggan di hamuna tu ijulon narion
Raja yang boru sidohon nami di bahasa tikyon itari kok di pabenan nami ma ima di ulus sitoro rapwe. Jadi di bahasa tikyon mang dabo HP dihitan orang marangki martapu bulung do marbona sakalan marnata do suhut marnapuna do gasat jalalo di bahasa tikyon bahu pasah tami ma tu hamuna ba mau lihat ma hamu ma pasahaton manurda tiap ka ulus na isi pasatota di foto toilepta dohot bere pahoputa mau lihat jadi mulai mak. Jadi songon ni mang boru di sok kami neng ro pasaton ulus torok rapu. Jadi songon mang boru pajuon nami di sude poparan na boruon dua anak saya boru Roma jamu akale. Lain nami boton nami emang boru nami di bagian tikyon lagi pasah ke ulus nagajak mah kami tunasida asih marohani Tuhan ay molo ulus nahu pasah tamion termasuk on tradisi doon manang pe angko di rohan nami di tengil nami asih rohani Tuhan Tuhamuna saya mangulus si badan mangulus to di modi hamuna tu jalon narion amang nama lomo nami bae manahu partusi kono botosa mau lihat ya ay nama kodang paswal Jadi tanya kami dumbule marujung nang boru nami on kata holong yon takas do tutu berek kami amang boru do na baring gedeng gaton tu tua bulai sen na marujung na boru saat tu sedarion alane ong boru bolo tumpe adong sifat pon nami suatu baju hong boru mau lihat itu lah dong lu tujuluan on terlumovi mak nyona kaberekon nadong dari hutat tahun nga so nga laobe na boru namion bang na sumod dia ang boru persindaul nami asatong perono monong anak kanyon pahopu namion pos roha nami ni kona jara-jara mujele tiron nami senggia gajang umur hodang boru dah betul lah jadi pasatami mak bisa berdalat do hita alias ngoni mah rawa songon neduk ni nama dua medabin na jar tu rapana pokok dan kita matai tidak rawa iyo tu lah kanon di mau lihat di hamu hahadun nami marga seringo yok songoni mah di hamu keluarga besar ni hamang baru nami marga sirait di bagai satikyon rodo hami ima hula-hula muna nasian pengaribuan marga gultom adong dibuat kami song perhatian ni pasu-pasu nami tu hamuna gudang na 10 jadi masuk dia biar non akamang baru perdalan na unang pala kita marsa saretaan song neruk nami naking aturan na sada berdalan do hami dohot hahana hapar tubuh nami marga seringon iyo menebay do hami dia kalas las rohay paguraw sinakim maguraw kamu jadi perkelengan nami on beda bang jauh naho partus
Bau pupangguara maju. Ibebere nami on. Badda amang jo naho partusi amang. Ipajo amang naho partusi. Kami paribamu akang, rohami paribamu tuson, manang na songo dia bendong di haroro nami, las marham kakak majaloon, ala ode pena terbek kami sian naro sian sigalingging dok ne pertapanon ikumpulahan do dakada, jadi bolo beno muna pion tugula, banggi mo tugula, acim mo tusira dakada, ide pena tarbu nabui terben nami san hami paribamu na di pertapanon, oleh ate. Terluwanya tu keluarga saluhna di son rodo kami sian boru bere iba bere ni sipituama ba bolo tung songo dia penon na terbaik kami asimar wani tuan sa tuhatta mana manggoy pasu nate ba putima kata sak kami mulate Natun ulus tero rabu ham merihite holong ni rohanami tu perkelingon nami. Bae namang edena napastusi.
tami amang dot uning-uning kami. Baik nama. Tutua na madok. Tinahu multio binay tupanuhatan las binay pangudsiyan di oras. Baik si tio padomu tuasatan asawur ko kami hata horas-horas. Baik nama. Sia si matua di boru. Gabi mang buru. Tung songo dia pe di haroro nami karajarami. Las marohamuna.
Las amang buru. Yan adong donison. Hupa tu pahami, hupa punguhami siyan na tolak gugo nami. Songon. Dalan nami mangurupi tangamuna di persarumatuan ni inang natahulong yon. Mauli ate amang buru. Raja nami, buhabe enon. Otik susadia, nabuyan nun upasatami keraja nami. Unang manarita hamuna. Yautik unang sihataon. Gudang pedang sepola si pujion. Alay, halasok kamu ma di aroro nami keraja nami. Tuksongo dia pi anon. Nabuy terpasatami keraja nami. Buhabe enon, tanya ko kamu ma. Boy na po talag kapabagalaw ma, kami ang kagiling mo noon. Boy baga siya noon. Patuwaon namin, kanong nadinggan, marunong po ka muna, at kahula-hula namin. Sinubo ti hami keraja namin. So ma, diyang ginami, upong di si Cahaya. Dison, hami ro kahahanggim, boruta, bereta, ibebereta. Udurdo hami dison nungain, doho aka anggidolita, nang boruta, ibebereta, doho bereta, las marohamanggi. So dia piti aroro namion. Hola ni. Mola akalali si bayeno do. Dang pola ay boy bilangot do. Alay nga di beret ko hami di son. Las maruhamat yang gi. Buhabenon. So nganima rapat maristang yang kita. Asaboy to karare mangihuton. Boy urte baga sianon. Di percongcong ta dia ka ari-ari na denggan. Di ari na dibuli to karare mangihuton. Nang penungain. Kurang sikop di perjong-jong tahun, kami kahanggim, wabenon. Ala ni ulaw na kaunin na denggad do. Di unang polang kita marsarita natin ang di. Di ba sinuhunon namin, tuwang ginami upong di si Cahaya, hatay hatataban. Di berdua ni, natulangot tuduk, roro kami bang, pinaparni, upong tuara tasonang. Tung tiga harap, pehami kas maruam dabang dah. Maruam bang, modati mah. Alarodo dihita gora-gora ni dahakku pertubuh babakku. Si matuani boru padiangan. Abang akak molo tumpe songonon nang diharoro nami. Las maramateh kak. Sang soni manang dia bang niba. Las ram dabang dah. Godang lidak kita. Torok dohita ometa sude. Alai marsatu sama ita alani waktu. Gudang nakarejo. Bolo tumpe songonino aing, perjong-jong namin ni son, alin situasi mana mabain, balas maruhat da, martangiya kita Tuhan amat tan nomor 2 di bata, diliok kita hai paso sikat jang umur, tarlimobi ma, di orang tua tahun, di jalo Tuhan tamau di silamuna, sahat ma, tangyang saluhukna ti pinoparna, totong madira mau di Tuhan. Bolo tumpe songonon noain, di tong-tong namin noain, iso na dong di buka kami. Songon ipapukul di tangan namin, nagsadia kurang na. Nagsihatan, otik alay lang si Pujiyo. Asa songon hatan namin tuhan meron namin dihamulay namin. Asa si titik may nangkulang-kulang pangaraho na. Otik susadia na mo terpatupahami, raja ni paragalang muna margabadiangan, si tuhat naman namang goki pasu-pasuna. Raja di perkelengan muna marga badiangan sima tua di boru sama tu panggabean sama itu tu parhorasa dia song nima dia mu raja ni hula-hula nami sirai nai pasato no sokol sopan nami memahami noai aboy ra pajalo musik kami teh do sorwata Boy amang buru. tapi tama Asa hujalak kami. Oh. Wah boru tutu. Adong dobe, madong hata, siap boru. Sadahata mah, ados maruhata teh. Atong. Ma, nama lo nami. Asa hujalak kami jo akasimatuan nami om. Baik kamu majolo musik na kasihnya seperti Tuhan, kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Ulu boy na sendeho, dendeho.
ringgas sakka boru nami do na boru boto nami baju musik na pusi bijo baju maju ma iya dihamuna hahaang ginami suang songoni nang dohot buru bere nang dohot ibebere nami terlimu mima di bagasan hati haon ima di siala persaruma tuaun ni deinang ima simatua kunang di terlimu di bagasan pakat pertikianon di siala ni dihamuna kahang ginami buru bere nang dohot ibebere nami dang terbalos sami nongi di siala akapabana munai sayang giat matong amat tadi bata matong nama malos soni tu hamuna danuk mersada-sada bolo tu songoni pesongon hata pangapun siak kami siduk buti mahami moliate Masa tamu do songon harbu epir prima poki baul pecalongan prima poki terus sama baul pasalongan pirma tututo dinamiaka pergeleng munau seluhuna boru bere saya lucu-lucu maakan dalan ni pangomongan matutu ngori pasatamu ulos itro tak rabu ulos na gajang ang giya matutu dihami aka pergeleng munau seluhuna gajang barita oras gajang barita gabi sai Suturot na mahami ka pinoparni tudi mo noon akarajarami masilon nami matutu Soras namalo nami asa ibu multiun na tula nawang baru jadi songoni mah do serwata dihamu pati nami alang asil pun dohami song lepas satu kasih dua nami doa ka majalo hasa pasu-pasu baik damang mah musikna asa tina Matio doin na dalat syatter bay mah dihami hasa hata do sitiros padoma tu hasa hatan nih Dahil dia rong naurang madjo kami, dia kapanggoraon. Taring udwa kahula-hula namin ang akali-ali do buru. Radido kami pay mao di aroro muna. Muluboy pangiruan nami di hamuna, buha. Boy do pangiruan nami yon. Sa limasuk maniar, reza na nidabot,
Raja Paradatan, Raja Huta, na tua-tua ni Huta, pamarenta setempat. Mamereng ulo ta sa deryon. Alanya hawak ko kami songoni. Sededo huir kami rohamu. Alani ima tuak katik kina mangihut tong bok kamu rohan alap bokate asang giat asang giat marhidei boy terhilas samu jalan dang lari pandangan sian hami dong asahuda muna dong asahuda ni na dua-duaon molo mati na gajah meninggalkan gading mati harimau meninggalkan belang alay molo na tinapa ni tuhatta marujung mulu meninggal hon budi sangat ngay sonno angin dohonon nami sa saluna raja nandabot raja Paradatan na tutun di Huda rapno pemirit na setempat sekaligus pangulan ni Hubria mengawakili sementara nangima hihalasok kami sa sutong na 3 tahun asa tong meninggal hon budi na tuwa-tuwa dihamu gawe si tirot tame gawe si dalanat tame jala sulon totok katik kinamangihut na perpulisahali neng dohonon nami bahwa hatau nikon hatatabadon non siyan masing-masing berduan unang mariswang at kaulun na pong monate bereng perminggon na bereng bahasana bereng doho pangalahona do akabarniulan na agibing mamatua isuk-kasuk ro mangulahon at kaulun na dinggan ala na ima pas dorohan nami lumobi dihamunan na tinggahon ni inatan ng sarmetuon ikon na dong teding bibit ate jadi isudinay neng dohonon nami son istutua arit tang babagawin at tulupit alos ta doon arit ta do gawi are muna gawi molo takas hamu marsi paololoan hatay hatatabama molo si monang-monang sonar siyan Raja Huda pinasaha matu Raja nani dapot Huda pirma pokki baul-baul mapastalongan di pas-pasu Tuhan mahamu pirma di muna jomuk madoh dalan ni pasamautan pasatau mak pasatau mak ya caro amo ya iya pasatau majo lekau mak hitay nang ola dari Ngairia nakin natahatai Ido Rasangan Raja Ridamot Sigalingging Raja Paradatan nyon tolu rus bertur tuson ditongi tuson di tuna dua tuson panggonggomi na tu pemerintah setempat di pasar tamu majo pinggani hatanyon na mati jadi tahilala songonon hataon na boy do marsiurupan siya ni si Peharorona siya da mahata siya Raja Huda siya natutun di Huda te nila majutunog poso na luluan na maraho ni Roha nung adi mulai niyan pagkatayon na kaning akahata pasu-pasu taringot parniulan ni ina nataholong yon nabostang natapado-pado pun so narisikupan namin akahata pasu-pasu ng tolhas ng ginalo muna ng Sony ng pinasahan ni akasaluhut na marholong ni Roha terlumuwi siyan hula-hula ng hamibe siyan naman ni Kofi siyan sada persada Raja Paradatan na dua-dua Raja Huta Raja na dapat ng pemerintah tempat asa husi Kofi hami akahata pasu-pasuan ng tolas dulot sa deryon asa dohonon nami Sony do ni nama tua asa lomak silit juang lomak Sony babuan dihamu pinoper ni dayi ng nataholong yon jupang mana jiluluan jala dapat manang jinalahan asa hupa 2 dihamu bon asuhut nami asa pilo-pilo nama dungdung ma tu pilo-pilo nama rajar saya ma dihamu nalungun tujuluan na hari saya Roma na jagar asa hupa kami patulu alihon las
dung si puluhan nong di doko kami hata pasu-pasuani rapak mahita mandokon ulu-pulu. Asa horbosi ti kota si sabang nawalu perbutuha mga lilit permata mga lualu di balia doyang goy manggagat di huta doyang go marangalu-ngalu tangyang nami sa luhut na akan na tua-tua di pinopar ni naboru nami on di pinopar ni dahinang natahulong yon asa jupang naliluluad na po na jinalahan jalan totong diramoti Tuhan olo-polo sa luhut na akan na marakolongi paidamang godang nalaho si tortoran nami. Mauliate manang dipunguan nasa urmatua. Amat taraja inata soribada saluhut matahe na makahulong amin. Nunga tung merdalan para datoni. Kamang razai nang soribada songoni nang saluhut na muhula-hula namin. Nunga tung gudang di pasahatamu akahulong. Gudang di pasahatamu akaboda mardongat tangiang akaraja nami anggia ma tuan nami songon hata nina tua-tuai eme sisio raja ni baem me tuyok-tuyok saluhut na hata pasu hata gabe mardongat tangiang nabi nasamu saluhut na amat raja inata soribara saluhut tamu hula-hula nami ro na tua-tua sai pasautom ma amat tarebata marjak koma nang pertodion nami. Amang raja inang soribada jumolo hupasahatami molo tung dia di bagasa sadariot di nama muka saat tunasib puluh lauta. Adong pagkatayon nami na hurang lobi pamereng nami pangalakkan nami ak karaja nami tung marpangadju mahamu tujuluan narion paingot tamu kami asaboy ulahonon nami akan adumengkan dobe sian na ulaho kami di bagasa sadarion raja nami opung doli agi amatu juluan narion nunga tu kurasaho kami lumobi ma diamuna tua-tua ni hutan nami tingkat do tiro-tiro munai akaraja nami molodang na itiro yamu akan tua-tua nami do tamu saluhuna ulaho taon tung nasotarulaho kami don alai basana marhuasoi basana kamu akan tua-tua nami do ula-ula nami tung ditiroi kami do kami gabi boy merdalan ula tahun di bagasan sadari doa dos di roha di bagasan las di roha amang razai nak soribada apun nami masalu nai akka hata gabi hata horas hata pasu do tang yang munai amang raja asa tutumay na dur tiyo may na lote hata pasu hata gabi na binasa muna raja nami tungurang matong muba jalaunang mamose asa ay marjulak siya turun di batu julak nai binay matok tu tabu sudah hata pasu hata gabi hata poda do tangiang na binasa muna nang mayatong apon nami hot di tongani jayo asa sa masulu sa matubotea ni tigaras liling mahita salu na mangulu
Dabo panggabian, dapat para hurasan. Songoni masaha di bangapus ya kami mau lihat manang di berpungot. Dan nami magondang. Asang kiat, nama lo nami. Anggo ulaw sa dario po masipulan nami kodang nami. Gabi. Alay, tangyang nami do, tangyang karaja do. Naso tupa, sipul siya kami asinarohan itu. Ope, asa sipul na uli, sipul na uli. Bayan naman, tortor si kodangan namin ni naman ni Puli. Tortor rami do kodangan. Bayan naman, bayan. Na badua malunung asahat tu pangulan ni Uria unang arang pinamat jama. Bagat ini ya. Songoni meto. Las maroham.
Ini batama makokok mo diudos na isda mo sa minuto rokok. Kay Tommy, naksonya ka pinapang ko nito kulas ramda. Jadi Sony mah. 22 yang sana rodi 2. 522. Surgoi sambulota doi dam adong besiayon di sini. Surgoi dang adong besi ayon di sini. Ibagasan kuarni ni bata ama, doa kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doa kuarni todi barbadia, amin. Aku doa keheo doa muluan ni na Tuhan Yesus, na mangulu do ganuk na porsea diaw atik pe mate ibana, jaladang mate be ibana rodi saleleng ni leleng na, amin. Di keluarga besar Sirain, dinanang patarong ma. Dahil nangon na tua-tua na kita hahulong yon, tuinganan para dia parsatok kinani, na tubuh kita di bagasan hatana, lau kawar hatod dahil nangon, siyan surat ni Apostol Paulus tuhuri Apolose, bidu tolu ayat tolu rodi ayat opat tidak sokonon. Ainung nga mate hamu, jalabunido ngulumuna rapon Kristus di bagasat debata. Alai ia dung gabi patar sogo Kristus hamu luatai di sima gabi patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasanapon di keluarga didoakan itu hatta do bahwa ikut tabulus do hamatiani alani dosai alai parhite-hite naong tinubos ni Kristus kita akan naporsea gabi bunido kita rapdo ibana ino makana disilang ta so silang ni na tuwon irok do disi gison maradian artina maradi adong do pe perdalanan nalaho tujuan na alai maradi ima didok hamatiani alai maradi i dang bui dohonon gabiso disi alai nalau adong do udutan na udutan takana porsiai rap doho Kristus ima molo nunga di hapapatar ni Kristus ang nusugo di kita dilehom matuhita hanguluat tai di bagasan asangapon alanido di bagasan haporsyota budi ido makana di dokter kita oding ya olo berarti na adong dong se di papatar diukap dibuka kita akan haporsyai oding sa toki kita dang boy haidani jolma secara fisik secara perdagingon alanunga rap kita do debata di bagasan ibana alani dang boy memang idota secara fisik alai di bagasan partodiota tadok do songon na dirok Apostel Paulusi ibana do debata ini na mangulu do debata ni namate ido makana mangulo ng mate sada hautungan ala rapdo debatado at kanapos
Di songonido na dahatid ko di baga sa tikyon. Molo pe tapatupa biada habata hota ulaw sa rumatua alay na petuduhon di hajol maud doi naung toro pagkapinong parna naung gabi bana ito nga to nga ni hajol maud na alay di hamuluat ta di haporsyaw ta rakdo Kristusi bahwa nabunido sa tokin kita nahulit do sa tokin kita asabuhi kita patar sogut duhot na tahahulungi di ibana di hasanapun ni alanido molo di bakasana porsyaw tapamor hak day nangon tubuh mapakirimon tubuh maha porsyaw na ho di kita talumobi di keluarga besar di bagasa tikyon asadum tataruhod day nangon tuingana pararia pasatok kinani batutuma dingolu ha porsyaw na hoti dingolu pakirimon nahot di bagasan Kristusi napapatarhot kita di bagasan hasangapon na tutuma tubu panadayota tuibana tubu ma dihita rohana marsiyahulungan tubu ma dihita rohana marsipadingganan asa taruli hita nang diportibyon dihasangapon na taruli hita nang dihasangapon na tahirimi dihanguluan sa liling-liling na atong toktong mamu marsiohot dun tataruhon na tutuwa tuya na parere para sa tokinani say di bagasan dami di bagasan holong di bagasan paso-paso tuhat tama anu madalani ngulu muna dito nga tungan ni keluarga besar si Rahit. Amin. Martangga kita. Maridehita siya nomor 353 ayat 1 2. Saliling-liling na. Amin. Ditutup na. Tapuji Tuhan ta maridehita. Maridehita nomor 355 ayat 1. Dulu tarik. Lo asau asal Yesus kudunadau. Kalau pun ada berganti-ganti deh. Kalau
Tarik dulu Mang Dukut. Tarik dulu sini. Oke. Oke. Pak ada dua mangkat. Pak ada dua. Dua Pak nama angkat dah. Dari dua beroti. 1, 2, yuk. Naik. Tarik terus. Turun nangis. Oke. Coba. Ya, benar turun. Tunggu dah, Tom. Betul. Bereng. Naik. Nang itu. Oh, jantung benar. Sepas orang burung. Nah, tak pernah. Danggu kan. Ni. Motor Pak, bisa ngangkat. Nanti gini je. Ya, Bang. May sobis di keluarga? Enggak? Enggak, Be. Yonggal boru hasibuan inang opung rizal boru hasibuan siat tano do permulaan ni dagingmu mula mai gade tano alai Tuhan debata nama nepaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluhoko siat dosa doho todi parbadia nama joho tuang ulun nasora suda imana mangaramoti orbu ni bakem pay maruari parpudi amen. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami ro di sude ngulu nami. Selehom mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saat tutangamu matod di dohok daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehot tod di mi manugu-nugu hami. Asa diramuti hami molo hubolusami rura ni linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Saya pamasuk mahami sogot Tuha sonangan na sunding gani. Amen. Sonani nileo tiki tu keluarga lau madda butano alehu madi bagasan hatan itu hata. Kau duti ma.
hita mangidoho di tangyang naniajarho ni Tuhan ta Jesus Kristus. Alea manami na di banwa gicang, saya pinarbadia mawarmu, saya roh maharajamu, saya sahab malum meneruhan di botong konsol di banwa gicang. Leoma Tuhan saya berbuat siapa, saya sama sama hidu, saya sama berdosa Tuhan. Unakan kuya tu pangsunan, palua mahal sa panahon, ayaw na punarajaw, doa tabu, roria sama sa asin ni rohani Tuhan ta Jesus Kristus do holong ni rohani de bata ama do parsora ni tod di parbadia ma na madongani hita sa luhut na. Amen. Say masika dun sa amin lakana Tuhan sana nani Tuhan sana nani Tuhan sana nani Say marsipaidan mahita on mute. Say masipaidan pakubason namin sa tunga-tunga ni